atu lio a cangmi zawtnak fahnak kong he pehtlai in Pathian sin in hlathar a hmuhmi a sermi a si. A petu Bawipa a si. Hmailei zong ah hi nakin tam chinchin Bawipa nih hlathar ser khawhnak thluachuahnak pe hram ko seh ti kha van chim ka duh. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian bia lei ah an kal colh ko hna lai i Cathiang ka relmi kha Johan Thawngṭha dal 15 a hme 12nak si. Kei ka nawlbia cu hi hi si, keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat i daw u ti hi a si. Cucaah cun nihin ah hin nan sinah Pathian bia chim ka duhmi cu love one another, pakhat le pakhat i daw u ti hi a si lai. Zumtu kan nunnak hi kan zoh tikah asilosia Khrihfabu kan nunning hi kan zoh tikah Pathian nih ai ruah chih ning in a nung lomi tampi kan um. Zeicahdah Pathian nih si hna seh tiah a kan duhpiak ning nung loin kan um ti si ahcun Pathian nih zumtu hna kan caah Khrihfabu kan caah a kan tinhpiakmi kha kan hngalh lo caah a si. Cucaah pakhatnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si? Zumtu vialte hna hi asiloah Khrihfabu chung i a ummi hna hi Pathian innchungkhar kan si ti hi hngalhfian a biapi tuk. Phundang kan chim si ahcun Khrihfabu pakhat chung a ummi hna hi asilo si ah zumtu vialte hna hi Jesuh Khrih ah u le nau, ṭa le far, nu le pa, pi le pu kan si ti hi kan hngalhfian ding ka duh bikmi cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha thawngṭha rian a ṭuan lio ah minung thong tampi nih an rak but i a chimmi bia an ngaih tikah cu lio ah cun lenglei in a nu le a nau le rual an rak ra i bia an van cah. Jesuh ton kan duh, va kan chimhpiak u an ti tikah kan Bawipa Jesuh cu an van chimh i a lehmi hna cu ahodah ka nu cu a si, ahodah ka unau cu an si? Kei i ka nu le hna le ka unau hna cu atu ah ka bia a thei a ngaimi hna an si. Hi hna hi an si tiah a zultu pawl le a bia theitu kha sawh hna i vancung khua i ummi ka pa nih tuah hna seh ti a tuahmi paoh kha kei i ku ka nau ka nu le ka pa hna cu an si tiah Jesuh nih a ti. Vancung khua i um a pa nih tuah hna seh ti a duhmi zeidah a si? Johan thawngṭha chungah fiangte a chimmi cu pa nih tuah hna seh ti a duhmi cu amah nih a thlahmi zumh hi a si a ti. Amah nih a thlahmi cohlan hi a si a ti. Jesuh Khrih nih kei i ka chungkhar ka u le ka nau ka nu le ka pa ai timi hna cu mi zeidah an si? Amah a rak cohlangtu hna, amah a rak zumtu hna kha Khrih nih ka u ka nau, ka nu ka pa tiah a tim hna cu an si. Zeicahtiah Jesuh Khrih nunnak ah a ummi cu tisa kan i pehtlaihnak u le nau nu le pa sinak hi cu cikhat caan khat ah a dong lai, kum 70 hlan a dong lai ti kha a hngalh caah zungzal a hmunmi chungkhar tu hi upat a pek, biapi a ruah caah thlarau lei i dirhmi chungkhar tu hi Jesuh nih biapi ah a chiahnak cu a si. Cucaah Khrihfabu pakhat chungah a ummi hna hi kan cucaah Khrihfabu pakhat chungah a ummi hna kan si siseh, zumtu vialte kan si siseh, Khrih chungah u le nau kan si, Pathian innchungkhar kan si caah a dong ti lomi family kan si caah hihi kan biapi tuk. Cucaah cun nihin ah Pathian nih si hna seh ti kan duhmi zumtu kan nun ah, Khrihfabu kan nun ah a thar in chim ka duh ṭhannak kha a si. Cu bantuk Khrihfabu chungah khua a sami zumtu hna cu Jesuh nih zei a ti? Keimah nih kan dawt hna bantuk pakhat le pakhat i daw u. Kei ka nawlbia cu hihi a si. Biakam thar ah nawlbia cu zeidah pek kan si? Dawt hi a si. Cucaah cun zumtu pakhat le pakhat kan i dawt a hau. Khrihfabu chung i khuasa ṭimi hna pakhat le pakhat kan i dawt a hau ti hi chim ka duh. Dawt timi a sullam cu zeidah a si? Nun hrawmh hi dawt cu a si. Pathian nih a kan dawt kan ti tikah zeidah a sullam a si? Pathian nih a nun a kan hrawmh tinak khi a si. Pathian nih a nun a kan hrawmh. Cucaah Khrihfabu kan dawt kan ti ahcun Khrihfabu kan nun kan hrawmh awk a si i kan nupi kan dawt kan ding kan nupi le hna kha nun kan hrawmh hna awk a si i ka pasal kan dawt kan kan pasal le hna kha nun kan hrawmh hna awk a si i dawtnak nih a ṭhen khawh lo cu nun hrawmh hi a si. Kan nupi kan dawt kan ti ṭung i nun kan hrawmh khawh ṭung hna lo ahcun cu bantuk cu dawtnak taktak a si lo. Ka pasal kan dawt kan ti ṭung i kan nun kan hrawmh khawh ṭung hna lo cun cucu lihchim a si. Kan Khrihfabu ka dawt kan ti ṭung i kan Khrihfabu kan nun kan hrawmh khawh ṭung lo ahcun lih a si. Dawt a sullam cu nun hrawmh a si. Pathian misual a kan dawt caah misual a nun a kan hrawmh. Sian lomi kan caah ngei lo, ngeihchun fapa tiang a kan pek. Cucaah cun dawt timi sullam cu nun hrawmh hi a si. Richard Wurmbrand le a dawtmi a nupi hi khamhnak thawngṭha bia an chimnak ah dotu daltu tampi an ngei i voikhat le bang cu thong chung an thlak hna i Richard Wurmbrand cu a kut ruh le a ke ruh an khiah i a zumhnak kaltak seh an ti i an hrem i thonginn chung chin muihnak khaan ah an chiah i an nupa in har taktak in an chiah hna. A lung a dong lai i a zumhnak ai let lai tiah an ruah caah cuticun harnak a cungah an pek na tein a Richard Wurmbrand cu a zumhnak tu a fehter chin. Thonginn chung chin a muihnak ah an chiah hna tikah an chiahnak khattelei khaan te ah Judah nute a um ve i a tlaknak thong a sauh cang caah an rawl pekmi ai khim lo caah rawlṭam ruangah a thi cuahmahmi nute cu a hei hmuh tikah a zoh ah zaangfak ngai. Pathian sinah thla a cam. Bawipa, na salpa nih na ram caah ti khawhmi ka ngei ti lo. Thonginn chung chin ka um caah tuah khawhmi ka ngei ti lo. Na fa ka nunnak hi ka hmang ko sawh na ram kauhnak ca tiah thla a cam tikah Richard Wurmbrand a nunnak ah a langmi cu na kam ah a thi cu mahmi a rawl a ṭami nute khi nun hrawmh tuah ti a thinlung a rat tikah Richard Wurmbrand le an nu ca nikhat ca ei awk an pek pawng hmung dar nga kha a si. An nupa tein bia an ruah i zei thil ṭha dah kan tuah khawh? Pathian kan dawt kan timi zeitindah kan langhter lai ti an ruah tikah khattelei kam ah rawl ṭam in a thi cuahmahmi a rawl ai tha lomi Judah nu te tu cu an hei hmuh tikah cun kanmah nih kan ei hngami hlum nga hi hlum khat ve lawng kan lak lai i hlum thum kan pek lai an ti i cucaah pawng hmuk cu hlum khat ve an nupa na lak i hlum thum paoh cu nuak nu te an pek tikah nute nih cun a van ei tikah a taksa ai cih kha i dam lei a panh a ṭhawng i a thla a ro ahcun a dam tling, a hong ṭhawng, a hong fek i a hong panh hlau tiah a tuanbia kan zohnak kan hmuh. Chim ka duhmi cu Pathian kan dawt kan ti tikah zumtu hna nun kan hrawmhmi hna hi a si i Richard Wurmbrand le a dawtmi a nupi nih thonginn chung chin i an zumhnak ruang i an hrem hna lio an chiah lio hna zongah Bawipa rian ṭuan an ngol lo, thlacam an ngol lo. Rawl a ṭammi caah anmah an ei hnga dingmi anmah zong an i daih ve lo na tein nunnak chang an hei cheu chin hna i cu changreu hlum thum nikhat ah pathum an pekmi te cu an kam ah a thi cuahmahmi Judah nu caah nunnak ah a cang. Bawipa sunpar co ko seh. Nihin ah ka chim duhmi cu kan chungkhar ah kan Khrihfabu ah zumtu nifatin kan chuah kan luhnak ah Pathian kan dawt kan ti kan si ahcun nun hrawmh ding minung an um peng lai. Kan hrawmh hna maw? Cucu a biapi tuk hringhran ti kha chim ka duhmi cu a si. Kan Khrihfabu kan dawt kan ti si ahcun kan Khrihfabu ah nun kan hrawmh ding kha a si. Kan ngaihchia kan hrawmh dingmi si, kan caan ṭha kan hrawmh dingmi si, kan fimthiamnak kan hrawmh dingmi si. A ngaihchiatnak kan ngaihchiatpi ding si, ai lawmhnak zong kan lawmhpi dingmi a si. Cucu dawtnak taktak cu a si. Love speaks the truth. Dawtnak nih biatak a chim. Biatak cu a sullam zeidah a si? Biatak timi cu lih zeihmanh ai tel lomi a ning tein a hmaanmi kha biatak cu a si. Jesuh nih keimah cu biatak ka si a ti tikah zeidah a sullam si? Jesuh ah hin lih pakhat hmanh a um lo, a dik a fel dihmi a si caah Jesuh nih keimah biatak ka si a ti. 100% truth. Zakhat zakhat a hmaanmi kha biatak cu a si. Dawtnak nih biatak a chim. Biatak chim timi a sullam zeidah a si ti si ahcun Khrihfabu chungah hin turun a daw taktakmi hna nih cun Pathian bia hi a sining bak in an chim i aho kan cung cio i a van tlak zong si ah ṭihnak phannak um loin ralṭha in an chim i cucu Khrihfabu an dawt taktak caah a si. Pathian rianṭuantu minung tampi nih pekchanhnak kong kan Khrihfabu kan chim ngam lo. Zeicahtiah cun minung kan zoh caah Pathian kan zoh lo caah kan chim ngam lonak a si. Thil dang thil dang pastor tampi nih kan chim ngam lomi Khrihfabu chung a um ko. Zeicahtiah Pathian bia chim ni ding a si natein minung kan zoh caah Pathian kan zoh lo caah kan chim ngam lonak kha a si. Sihmanhsehlaw dawtnak tling a ngeimi nih cun Pathian bia cu a ningpi in a chim i a Khrihfabu cu a ningpi in a theihter hna i cucu Khrihfabu caah ṭhatnak ah a cang tawn. Biatak chim a si tikah a theitu a ngaitu kan caah cun a caancaan a fak tawn. Sihmanhsehlaw Pathian kawhmi hna cun Pathian kawhmi hna caah cun nun remnak, nun thlennak a cang i Pathian kawh lomi hna caah cun nun rawhchinnak cun a cang ve. Dawtnak taktak ai telnak cun biatak chimnak a um. Joseph le a unau rual kong kan zoh hna tikah Joseph hi a unau rual pahra hna lakah tuu a khal vemi meheh a cong vemi a si i anih ruah ning le a u le pahra ruah ning kha ai khat bak lo. Cucaah cun thil ṭhalo an tuah tawn. An meheh zong kha anmah tein an thah tawn lai i an ei tawn ko lai. An tuu zong kha anmah nawl an zuar lai i phaisa na lak tawn ko lai. An pa nih Jakob nih a thei hna lo. Duh paoh in an tlon tikah, duh paoh in an nun tikah, sual in an nun tikah Joseph nih a duh lo. A dawt hna caah nun hi a chim ve ko hna lai tiah ka zumh. Sihmanhsehlaw unau rual lakah ngakchia lei cem pawl a va si tikah khan ngakchia biachim cu upa lei nih zei ah relpiak khi a si lo. Joseph zong nih a u le rual sinah tuah hlah u, ka pa nih duh lo, ka pa ca ṭha lo, chungkhar ca ṭha lo, a chim ko hna lai nain an duh lo tikah Joseph nih zeidah next step ah a tuah? Hringtu a pa Jacob sinah a va kal i ka u le nih cu bantuk thil ṭhalo an tuah ti kha a chimh tawn. Nihin ah chim ka duhmi cu Joseph nih a u le sinah hi bantuk thil tuah ding a si lo, a ṭha lo, Pathian a duh lo, ka pa nih a duh lai lo tiah a chimh ko hna nain an duh lo tikah a dong mur a pa sin a chim bantuk in pastor evangelist vialte nih Pathian bia kan donmi hi ralṭhan Khrihfabu chung kan chim ding si, kan ngamh ding a si. Kan chim tikah a kan duh lo, a kan do zong a si ah kan ti kho lo tikah lungdong si lo, Pa Pathian sinah thlacamnak in chim ṭhan dingmi a si. Pathian biatak chim dingmi thil chim loin a zawl a van chuah i ngawi a dang lan phun kha kan hman dingmi a si lo. Pathian biatak zong Khrihfabu chungah chim lo. Khrihfabu ah dotu daltu an van um tik zongah pa sin i theihternak tuah fawn ṭung lo ahcun Khrihfabu cu a rawk cuahmah ko lai. Cucaah Pathian bia cu Khrihfabu chungah chimnak hmun caah ṭih lo tein ralṭha tein chimphuan hi a biapi tuk i mipi nih kan theithiam hmanh hna hlah sehlaw Pathian biatak kan aupinak a si caah ralṭha ko usih. Chim ding chim ko usih. Mipi nih a kan theihthiam lo zong a si ah pa sinah thla campiak hna selaw pa nih a herh a rem a ṭha a timi caan ah an nun a rian a ṭuan ṭhan lai i a ṭha ṭhan te ko lai. Kan Bawipa Jesuh zong nih hin mi nih zeitindah an ka hmuh tiah zultu pawl bia a hal hna tikah micheu nih cun John the Baptist ah an in ruah Johan an in ruah tiah a chimtu zong an um i a cheu nih cun Elijah ah asiloah prophet pakhat ah an in ruah tiah an hmuh ning kha an chim tikah a si ah teh nannih a ka zultu nih ahodah na si tiah nang ka ti tiah a hal hna tikah Peter nih nang cu a nungmi Pathian fapa Messiah na si a ti. Jesuh nih hi thil hi Pa nih an pekmi thil a si, vawlei nih an pekmi thil a si lo, mithluachuak na si tiah a ti. Pathian biatak fiannak timi hi minung lei ka pang in a rami a si lo, Pathian lei ka pang in a rami a si caah nihin ah kan chimmi bia hi minung tampi nih thei kho hmanh hna hlah selaw a thei kho tuam si ahcun cucu Bawipa nih thluachuah a pek caah a si. Theihter khawhnak cu Pathian rianṭuannak a si i Pathian lei kap pang rian a si. Peter a nunnak ah Jesuh Khrih kong a fiantertu hi Pa Pathian a si. Cucaah kan chim ding bia hi ṭih lo tein chim ko hna usih, phang lo tein chim ko hna usih, fiannak cu Bawipa sin a ra lai ti hi nan sinah chim ka duhmi cu a si. A caan caan cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi zultu hna lakah a bia hi a fak ve tawn ko. Jesuh nih aho ka si Peter nih a ka hngalh bak cang. A dang zultu zong nih an ka hngalh pah ko cang lai. Peter nih a phuan cang a ti i biatak a chap hna. Zeiti? Mi fapa hi Jerusalem ah tlaih ka si lai i Gentile min a kut ah chanh ka si lai i thah ka si lai i nithum ni ah thawhter ṭhan ka si lai. A voikhatnak bik a thihnak ding le a thawhṭhannak ding kong a van chim biathli van phuan a si. Zeicahtiah van vawlei a rak ṭummi a nungmi Pathian Fapa ka si kha an ka hngalh cang, cucaah an ka zum cang caah thih a cu cang ti kha Jesuh nih a fianmi cu a si. A thihnak ding, a thawhṭhannak ding kong a van chim tikah Peter nih a kut ai tlaih Bawipa biaruah kan duh. A dang deuh ah hei kalpi bia van ruah tikah Bawipa hitin cun chim sawh hlah. Pathian nih na cungah bantuk thil tlunter sawh hlah seh tiah a ti. Jesuh nih zei ti? Satan ka pawng in i thawn. Na ruahnak hi Pathian sin a rami ruahnak si loin minung sin a rami ruahnak si tiah a ti. Jesuh nih Peter hi Satan ka sin in i thawn a ti tikah hin zeitluk biafak dah a si? Peter nih Jesuh nih a chimmi kha thlarau lei ka pang ruat loin taksa lei ka pang a cuan caah taksa lei ka pang in a phi ai pek caah Jesuh nih Satan tiah a auh behnak hi a si. Asiate Jesuh nih Peter Satan tiah a auh tikah Peter nih Jesuh a hua maw? Hua hlah. Nihin ah Khrihfabu hna Pathian biatak nan sin kan chim nan thei khawh lo tikah kan kong a van phak tik kan sin a van phak tikah na kan huat tikah hin hihi Pathian duhnak a si lo. Satan sin a rami si. Kan chimmi nan fiang khawh lomi hi taksa lei ka pang nan cuan ca nan ruah ca a si. Thlarau lei ka pang nan cuan si ahcun Pathian duhnak a si. Khrihfabu chungah hin pastor tampi nih thianhhlimhnak kong kan chim ngam lo. Pastor tampi nih pekchanhnak kong kan chim ngam lo. Oi khat ah pastor pakhat i thawngṭha a chimmi ka ngai i nun kan i phoih a herh timi kong a chim i a van chim i kan i phoih a herh timi a chim i a herh in a donghter i kan i phoih dingmi mizei maw kan ca thintawinak phoih a hau, mizei maw kan ca sadah phoih a hau, mizei maw kan caah kuak phiat a hau, mizei maw kan ca zudin kha kaltak a hau, phoih ding thil tampi kan nei nain kan i phoih ding kha a chim ti lo. A hau ti vial a donghter. Zeicahtiah cun tuk cun bia chim ti cun mipi a kan ṭih caah a si. Pekchanhnak kong kan chim kanmah ca kan chim si lo. Khrihfabu ca kan chim, zumtu ca kan chim, hmailei thluachuah ca kan chim. Cucaah cun dawtnak taktak nih cun biatak a phuan. Biatak a phuan tikah a ngaitu hna kan caah a khat caan tampi um ko. Joseph zong nih a u le sin i biatak a phuan tikah a u le caah a kha ko. Sihmanhsehlaw Joseph a lung a dong maw dong hlah a pa sinah a chim ṭhan rih. Zeicahdah a chim? A pa nih a cawnpiak khawh hna, an nun a rem khawh hna tikah a hngalh caah Joseph nih lungdong lo a pa sinah a u le ṭhatlonak kha a chimnak kha a si. Nihin ah Pathian biatak kan chim phuan tikah mipi nih kan cohlang hmanh hna lai sehlaw pa sin thla kan campiak kawp hna cun pa nih a cawnpiak khawh ko hna. Pa nih nun a chim khawh ko hna. Pa nih nun a rem khawh ko hna ti hi pastor hna, evangelist hna, missionary hna Bawipa rian kan ṭuannak ah ralṭha ko hna usih. Kan mipi zoh in siloin Pathian lungthin tu zoh in a rian hi ṭuan ko hna usih. Nihin ah nitin kan nunnak ah Pathian biatak zumtu hna nun ah Khrihfabu chungah chim le phuan hi a biapi tuk. Cucaah cun dawtnak taktak nih cun biatak kha a chim ti kha chim ka duhmi cu a si. A donghnak van chim ka duhmi cu zeidah a si? Dawtnak nih cun sual tampi a ngaihthiam. Dawtnak nih cun sual tampi a ngaihthiam. Peter kuat khat dal li a hme pariatnak kan hmuh. Pakhat le pakhat nan lungthin tak tein i daw u. Zeicahtiah dawtnak cun sualnak tampi kha a khuh khawh a ti. Nihin ah nu le va ai ṭhen lo nihin tiang khua kan sak ṭi khawhmi hi kan nupi le an ṭhat tuk caah a si lo, kan pasal le an ṭhat tuk caah a si lo, kan i dawt caah pakhat nih pakhat a ngaihthiam i pakhat nih pakhat a ngaihthiam caah nihin ni tiang chungkhar khua kan sak ṭi khawhnak cio hi a si. Nupi le santlaih lo caan pasal le nih ngaihthiam, pasal le santlaih lo caan nupi le ngaihthiam. Cu bantuk ngaihthiamnak a um ruangah nihin ni tiang nu le va hna hmunkhat te ah khua kan sak ṭi khawhnak a si. Nupi a pelh bal lomi nupi an um lo, pasal a pelh bal lomi pasal kan um lo. Kan pel ning bantuk in kan tlamtlin lo ning bantuk cio in bia kan ceih i biachahnak kan tuah si ahcun nihin ah chungkhar hna hi hmunkhat ah khuasa ṭi kho ding kan um lo. Kan nupi le nan tlam a tling ve lo, nan pasal kan tlam a tling ve lo, a tling lo tling lo kan fon kan tling lo chin lengmang cang ṭhennak lam lawng te si ko. Zeicahdah kan i ṭhen lo? Kan i dawt caah, kan i sian lo caah kan i ngaithiam le si ko. Ni hna chungkhar kan ke kan kuaimi kan i ṭhenmi hna zeidah sullam si? Pakhat le pakhat kan i ngaihthiam khawh lo caah a si. Ṭhennak timi cu ngaihthiam lonak in a chuakmi kha a si. Jesuh nih hin nu le va ṭhen hi a duh lo. Khrihfabu ṭhen cheu zong a duh lo. Jesuh a duh bik nu le va cu pumkhat nan si kan ti caah ṭhen cheu lo bak thi tiang khuasak ṭi ding a si. Khrihfabu zong ṭhen cheu lo Jesuh nih duh lo. Khrihfabu a simi paohpaoh zumtu paohpaoh cu i hlum chin lengmang ding kha si. Amah pumkhat kan si caah pumkhat i ṭhen cheu ding kan si lo. Sihmanhsehlaw vawlei a ṭhangcho i vawlei fimthiamnak a karh caah ram ṭhangcho ahcun nu le va ṭhencheu hi a lar i a tam chin lengmang. A ram thumnak Chin miphun zong kan phanh hnuah Khrihfabu ṭhencheu a tam chin lengmang, a lar chin lengmang, a popular chin lengmang. Zumtu hna kan caah ral a si. Pathian lungthin fahtertu a si. Cucaah dawtnak taktak timi cu nu le va karlak ah i ngaihthiam hi a si. Nun i hrawm hi a si. Dawtnak nih sualnak tampi a ngaihthiam ti bantukin nihin ni ah Khrihfabu chung zong ah hruaitu upa pastor kan si ah ṭhencheunak lei kap pang hi cu dawtnak a si lo. Satan sin a rami a si caah pakhat le pakhat kan tlamtlin lo caah ai ngaithiammi tu hi si hna usih. Cucu a biapimi cu a si. Jesuh thlacamnak zong nihin ah ka chimmi bia a theimi paoh pumkhat an si khawh nakhnga pakhat an si khawh nakhnga an ca thla ka cam. Jesuh thlacamnak cu zumtu vialte amah chungah kan hlum dih khawh nakhnga ṭhenṭhek lo in khua kan sak khawh nakhnga Jesuh nih a thih lai ah thla a cammi cu a si. Cucaah cun. Chinmi Khrihfabu a ram thumnak a phanmi vialte hna hi cu hlan kan i ṭhencheu mi cu dong cang seh law atu chun ri thawk cun ṭhencheu um ti hlah seh. Zumtu vialte nih, hruaitu vialte nih kan hlum khawh ṭhannak ah, kan hlum khawh ṭhannak ding tu tuak a si law, pakhat a tlamtlin lo ngaithiamtu si kha i tim si law, kan ba zong kan tlamtlin lo tikah a kan ngaihthiam ve te lai. Khrihfabu hi ṭhencheu loin Jesuh Khrih thlacam ning bantukin a kal kho lai. Joseph zong hi a u le pahra nih ningcang lo khua an sakmi kong ngakchia cem hmanh si ko hmanh sehlaw a cawnpiak hna tikah an duh lo, an huat. Amah nih a cawnpiak khawh ti hna lo caah pa sin a chim tikah an huat chinchin. A dong muro cun nun ding ah ai tlak lo an ti i sal ah an zuar. Egypt ram ah sal ah a va cang i Potiphar inn chungin thong chungah, thong chungin Bawipa nih a caan a cu tiin siangpahrang changtu sinak ṭhutdan a pek tikah Joseph cu Egypt ram ah milian ngan cem a chang ah a va cang. Cu lio caan ah a u le pawl Egypt ram ah rawl phiar ding an va kal tikah Joseph nih cun a rak theih hna tikah kan van kaltak pah cuahmah lai. Joseph nih aho a si kha a van chimh hna tikah a u le pawl cu an lau cang. Annih nih an chimnak ahcun kan nau Joseph cu a thi cang, a um ti lo an ti i biatak kan chim, lih kan chim lo an ti nain Joseph a thih le thih lo an hngal lo. Kan zuar rak tu hna selaw cu a hmaan nain a thi cang an ti le sa nih seh an ti le a seh nai sai lo. Sihmanhsehlaw Joseph nih a ngaihthiam ko hna. Aho ka si ti a van chim tik an lau cang. Ah, an khuaruahhar cang. Joseph zuarnak ding caah khua khang laireltu an hngal ko. An ṭanrual ning an thei ko. Sihmanhsehlaw Joseph zei ti ka u le hna, sal in nan ka zuar ruangah hin pakhat le pakhat i mawhchiat hlah u. Lungnuam lo zong um hlah u. A ngaingai ti ahcun Pathian nih a hlankan in nan hmai ah a rak ka kaltertu kha si i hi mangṭam chung in nan luatnak ding caah Pathian nih a rak ka thlahtu khi a si. Dawtmi u le nau hna, cuticun khua ruat kho hna cu a ṭha tuk hnga. Joseph nih a u le nih an huatmi hi zeitik hmanh ah huatnak le thinhunnak in a let rul hna lo. A u le nih sal ah zuar ko hmanh hna sehlaw, a taktak ah Potiphar le innchungkhar ah sal zong va si ko hmanh sehlaw, thong zong va tla ko hmanh sehlaw, harnak tampi va tong ko hmanh sehlaw, a u le ruangah Bawipa nih a cawisan tikah a thluachuah a u le nau a hrawm khawhnak hnga ding caah cun a pa chungkhar a hrawm khawhnak ding caah cun a ngaihthiam hna an hau. Cucaah Joseph nih hin nan rak ka zuar ruangah hin, ka cungah thil ṭhalo nan tuah ruangah hin, nan rak ka huat ruangah hin ahohmanh sual i phaw hlah u. Lungnuam lo zong um hlah u, Bawipa nih kan ca khua khanmi si a ti top ko. Bawipa nan hmai ah a rak kaltermi si a ti top ko. Cucaah nihin ah Khrihfabu chungah thil harnak kan ton tik, buainak kan ton tik, dotu kan ton tik ah Bawipa nih ka ca nun cawnnak caah lam a kawn piakmi zumtu ka ca ka ca me puai si tiin ruat hna usih law, kan cungah thil ṭhalo a tuahtu khua khangtu ngaithiam ko hna selaw, i ṭhen cheu lei selo in pa chungkhar a cawm khotu kan sinak tu ngaithiamtu sinak tu hi nun ah langhter ko hna usih. Joseph nih a pa innchungkhar a cawmken khawhnak hna ruang cu an sual a ngaihthiam hna caah a si. Nihin ah Khrihfabu ah Pa Pathian pekmi chungkhar a cawmkeng khotu kan sinak ding caah mipi sual ngaihthiam tu kan si kha a biapi cemmi cu a si. Sual ngaihthiamnak nih ai ṭhenmi a kan tonter ṭhan, a kan fonhtonh ṭhan. Ka chim tawnmi cu Gladstone timi hi a si. India ram ah thinghmui zawtnak a ngeimi hna sinah rian a ṭuanmi an si i Pathian biatak an chim ruangah a pasal Graham le a fapa Philip le Timote an pa farual in misual pawl nih motor chungah mei an duah hnawh hna i an khangh i an thah hna. Ni ni khat ah caan caan khat ah pa fa pathum bak Pathian rian a ṭuanmi thawngṭha aa upimi motor chungah mei i khangh i thah cu zeitluk dah a nupi a simi Gladys Sten caah a va fa. A thinlung kekkuai ve hrimhrim lai. Tuar a harmi a si. Vawlei tuanbia ah theih a nuam lo taktakmi khi a si. A van theih tikah a khuaruah ning cu phundang pi si ve ko. Sihmanhsehlaw khua a ruat deuh a ruat deuh i minung lei ka pang si loin thlarau lei ka pang in thil a van cuanh tikah ka pasal Graham, ka fapa le hna Timote le Philip vawlei ah cun kan hmu ti hna lai lo. Sihmanhsehlaw nan ṭuan takmi rian ka van pehzulh lai i kei zong nan ah bantung taksa ka nunnak a dongh tikah van ah kan ton ṭhan te hna lai. Laksawng kan la ṭi te hna lai. Zumhnak na cuanh caah ai hnem kho i in khawhnak tuar khawhnak Bawipa nih a pe. Cozah nih a thattu hna biaceihnak an tuah hlan ah Glady cu biahalnak an tuah i na pasal le na fapa le pahnih a thattu hna hi zeiti ti ah dah na lungdi a riamh lai na feeling kan chimh tiah an hal tikah a lehmi hna cu kei nih cun an sualnak an pelhnak ka ngaihthiam hna. Cozah zong nih ngaithiam hna selaw ka duh ko. Zeicahtiah hi India ram ah thingmui a zawmi hna sin i thawngṭha rianṭuan kan rat ahhin a thi cia in a rami kan si i kan cungah sualpalhnak an tuahmi vialte ngaithiamtu ding in a rami kan si caah ka ngaihthiam hna ee. Cu bia a van chim tik cun India mipi an lau i cu bantuk nu cu pei vawlei cungah kan herh cu an ti i upatnak an pe. A rianṭuannak zong upatnak an pe. Nihin ah Khrihfabu chung kan herh bikmi cu midang sual a ngaithiamtu pastor, Khrihfa upa, zumtu hi kan herh bak mi cu a si. A van kan soisel tikah e cun maw a ka ti tawng ve ning cu bantuk ka thei ve ko tiah an ane chet ka chim pho phozar si loin aw ti rak ngaihthiamtu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi pastor, a kan duhpiakmi hruaitu, a kan duhpiakmi zumtu tu cu kan si. Kaledi a pasal a fale pahnih a thattu hna hmanh an sual a ngaihthiam hna tikah hi tluk a fakmi sual ngaihthiam timi a ol lomi thil si. Nihin ni ah Khrihfabu kan i ṭhencheunak te hna, nu le va kan i ṭhencheu te hna, hi bantuk a khet a lianmi a um lo. Tisa ruahnak in biachahnak kan tuah sual caah, khua kan ruah sual caah Pathian Khrihfabu ai ṭhencheu lo kan ṭhencheu ter nu le va kan kehkuainak a si. Khua ruat cang hna usih. Chin miphun kan lak ah zumtu Pathian miphun kan si bantuk in nu le va ṭhencheu hi um ti hlah seh. Zor cang seh. Khrihfabu ṭhencheu zong um ti hlah seh. Pathian lungthin kan fahter tuk sual lai dok aw. Jesuh nih kan hlumnak ding caah thla a cam. Dawtnak nih sual a ngaihthiam kan ti. Khrihfabu kan dawt kan ti zia kan ngaihthiam khawh hna lo. Hruaitu upa kan si ṭung, pastor kan si ṭung. Pathian bia hi lenglei in ṭuan khawh si lo, chunglei lawng ṭuan khawh a si. Lungthin hmutu, lungthin zohtu Pathian a si. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah pastor kan si ah, evangelist kan si ah, Khrihfa upa hna kan si ah, kan cungah a tlungmi soiselnak, thangchiatnak, zei bantuk zong si ko hmanh seh, ngaithiamtu si hi kan Bawipa Jesuh nih a kan duhpiakmi nun cu a si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu hna bia cahmi cu keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat i daw u tiah a ti. Hihi ka nawlbia thar a si. Nihin ni ah Khrihfabu hna Jesuh nih nawlbia kan pekmi cu pakhat le pakhat keimah nih kan dawt hna bantuk i daw a kan ti i Jesuh nih a kan dawtnak cu a nunnak didong tiangin nun hrawmh nun pek a si bantukin Khrihfabu kan umnak hi kan hlum khawhnak a ding caah i ngaithiam hna usih law kan nun i hrawmh hna usih law biatak chim hna usih law Jesuh nawl pek bantukin nung hna usih ti hi sawm kan duh hna cu si. Love one another, pakhat le pakhat i daw tim cu pakhat le pakhat nun i hrawmh u ti hi Khrihfabu chungah Jesuh biacah cu a si. Khrihfabu cu mi zeidah kan si? Pathian innchungkhar, zungzal i a hmunmi chungkhar, vancung khua ai tong dih dingmi kan si caah a hmunmi chungkhar kan si. Vawlei i kan dirhmi tisa kan dirhmi family nakin Jesuh nih a thisen in a thlarau a dirhmi Khrihfabu tu hi zungzal a hmunmi le a fek deuhmi chungkhar cu a si. Cucaah mi kan si lo zumtu hna mah le mah kan si. Van ah ai tong ding hna kan si. Pa Pathian hmaika ah thangṭhatnak hla sa ding kan si. A dong ti lo dingmi chungkhar kan si. I daw chin lengmang hna usih, i bawm chin lengmang hna usih, i zohkhenh chin lengmang hna usih, i ṭhetkhiar chin lengmang hna usih. Cucu Jesuh nih nawlbia thar a kan pekmi cu a si. Bawipa nih kan chim kan relmi chimtu ngaitu a fale hna kan nunnak a thar thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Tu cu kan dir lai i thangṭhat thluachuah peknak hla kan sa lai. A donghnak tukhal thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni ah caan pek in sining pek in hika hmun ah siseh online siseh Pathian nung he hawikomhnak a sertu a ngeitu vialte kan dihlak cungah a dong kho lomi Pa Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhatnak le vel le Thiang Thlarau umpinak hawikomhnak cu atu in zungzal tiang dong lo kan dihlak cungah a thar in hmun camcin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Zarkhat chung nan nunnak lam hruai hna seh law dam te him tein hmaizarh thawh ṭhan in zong Bawipa nih phanh khawhnak hman khawhnak kan pe ṭhan ko seh. Amen. Bawipa Jesuh nih hiti hin a ti, Mitsur ruang taktak cu keimah ka si. Nannih cu a nge keimah ah hin i pe u law thei nan tlai khawh lai. Kei ka nawlbia cu Kan nawlbia cu hihi si. Keimah nih kan dawt hna bantuk Kan dawt bantukin Khat le khat nih daw Pakhat le pakhat i daw u. Kan fial duhmi cu hihi a si. Midang cungah dawtnak ngei u law a hmun ding thei tlai u a ti. Keimah ah hin.